V našich predchádzajúcich filmoch sme videli už celú galériu podivuhodných zvierat i ľudí, všelijakých prokonzulov, driopitekov, ramapitekov, pitekantropov, australopitekov a iných. K ním sa azda už nebudeme vracať. Tým skôr, že aj dnes na nás čaká síce vzrušujúca, ale nemenej zložitá problematika neandertalcov. Začalo sa to v Nemecku roku 1856 v malebnej doline Neandertal. Ako sme si už povedali, roku 1856 objavil profesor prírodopisu Johann Karl Fulrot na poli zvieracie a na poli ľudské kosti a označil ich za zvyšky pratypického jedinca, čiže pračloveka, a ten sa v širokej pospolitosti začal nazývať ako neandertálec. Toto hľa je on. Homo neandertalensis, prihrbenec s opičími oblúkami nad očami, nízkym čelom, bez brady, ktorého nám Fulrot ponúkol za Adama a Evu. Ľudstvu to trvalo, kým súhlasilo s takým predkom. A samozrejme sa to neobyšlo bez vadenia škriepok a rúvačiek. Ale my sa v našom filme nepustíme do rekonštrukcie tohto slávneho, vcelku však známeho boja. Vyberieme sa len na jeden z jeho frontov, na ktorom bojoval náš bojovník a pustil sa do bitky práve tu, na hrádku v Gánovciach na Spiši. Pravda, miesta, na ktoré sme sa vybrali s lektorom Spišského múzea v Poprade, inžinierom Arnoštom Mauricom, sú dnes už len troskami pôvodného historického javiska. Tak prosím vás pekne, toto, tá prihlbenina, to je vlastne pozostatok toho starého kameňolomu. Áno. Áno, to je pozostatok bývalého kameňolomu a čo pred nami je, to sú zvýšky travertínového gánoveckého hrádku. To znamená, teraz vlastne stojíme v tých priestoroch, kde bol kedysi travertín. Áno, to je priestor, jaksi, ktorý bol zaplnený travertínom a bol vyťažený minulom. Treba si to tu predstaviť ako takú veľkú šošovku, hej, tú kopu. Áno. Teda. A to, čo tu zostalo, to už sú len také zvyšky, o ktoré sa tí kamenári nezaujímali. Tak to je tá menej, jaksi, cenná časť, lebo to, ten travertín, tu je napríklad nemá, kus travertínu, nemá tú štruktúru, ktorá by sa... Áno? Áno, to je travertín, ale už nemá tú štruktúru, ktorý má áno. Travertín, ktorý sa používa na obkladanie budov, alebo prípadne nejakých sieni, alebo na vydláždenie nejakých chodníkov. Travertín je vzácny kameň. Ako by aj nie, veď je nielen materiálom na obkladanie monumentálnych budov, na sochy a pamätníky, ale je aj starožitnosťou, historickou pamiatkou na časy pred 100 000 a miliónmi rokov. Takto napríklad vyzeral Gánovský hrádok pred 100 000 rokmi. V tom čase tu žil náš hrdina a jeho druhovia. A takto hrádok vznikal. Travertín totiž začína ako perlivá minerálka. Vytvára osviežujúce studničky a liečivé jazera, lenže niekedy aj zradné pasce. Perličky, ktoré prebublávajú na povrch, to je kysličník uhličitý. Je príjemný v pohári so sodovkou, ale veľmi nebezpečný, keď sa usadí na dne jaskýň alebo v kráteroch minerálnych prameňov. Zadusí všetko živé. A to je aj náš prípad. Tragédia, od ktorej sa začal odvíjať príbeh gánovského bojovníka. Toto je posledná pamiatka na nášho hrdinu. Zahynul tu, naveky sa tým preslávil a z hrádku tak urobil jedinečný hrob neznámeho vojaka. Pravda, jeho lebka nejestuje. Pozeráme sa len na rekonštrukciu. Zhotovili ju podľa výliadku lebečnej dutiny, ktorý sa našiel v travertíne na hrádku a ktorý potom zo Spiša putoval rovno sem do nádhery Národného múzea v Prahe. Tadeto, cez stĺporadia a pozlátené oblúky,
ho na dne obyčajného jutového vreca niesol roku 1926 nadšenec a prírodovedec Jaroslav Petrbok. Nik ani netušil, že Petrbok vošiel s najväčším pokladom, najzácnejšou pamiatkou na praobyvateľov dnešného Československa. Nuž sme si sem prišli zaspomínať s doktorom Karlom Žeberom, nestorom našej geológie. Petrbok bol učiteľ na národnej škole, pravda, učil prváčikov. A ako sa vôbec stalo, že sa dostal sem, do tejto nádhery? Petrbok byl nejen veľmi dobrý, výborný učiteľ, pedagog. On už od mladých let se zajímal také o přírodní vědy, o člověka, o prostředí, v kterém člověk, pravěký člověk žil. No, ministerstvu školství za prvé republiky se ovšem vždycky nelíbily jeho výchovné metody a proto jednou se stalo, že mu nabídli trvalou dovolenku v Národním, placenou v Národním muzeu v Praze. A tak se Petrbok dostal do této budovy. Petrbok byl člověk pokrokový a v tom čase pokrokovost se nevždy nosila a považovala za něco teda želatelné, ale napriek tomu to hádám nebyl trest z triedy dostat se sem. Nebyl to trest, naopak bylo to nejenom pro Petrboka, ale i pro československou vědu, to byl dobrý počin, neboť tady se teprve Petrbok mohl věnovat své vědecké práci tomu, co tolik miloval, co měl tolik rád. A z této nádhery čemu patřilo? Z této nádhery mu nepatřilo prakticky nic, protože on se přestěhoval dolů, do suterénu, do takové sklepní místnosti, které sám říkal špelunika, do špelunky. A tam pracoval. A tam se teraz jdeme aj pozrieť. Pojďme. To jsou teda fakt katakomby. A tady to chodil Petrbok, to už je jako do vyhnanstva. Tady chodil Petrbok do své špeluňky a tady se velmi často střetával se zlým vlčákem, který v noci Národní muzeum hlídal. Petrbok totiž velmi často ve své špeluňce také přespával. A ta je tam. A ta je tady. A tak jsme prešli povedla políc plných zaujímavých věcí cez dnešný zoologický depozitár Národného múzea až na historické miesta, na niekdajšie pracovisko Jaroslava Petrboka, kde bola prvá zastávka Gánovského pokladu na ceste z dlhého čakania k veľkej sláve. Tady stávala skříň, za tou skříní byl asi metrový prostor, kde bylo na zemi seno, přes to seno deka. No a když se to zrovna Petrbokovi hodilo, tak zůstal ve špeluňce i přes noc a ráno zase sedal tady pilně do práce. To byl jeho pracovní stůl. Petrbok musel být skromný. Petrbok byl skromný člověk, ani jiné to nemohlo tehdy být. Neměl dostatek finančních prostředků, protože pracoval jenom z těch skromných prostředků, které mu poskytovalo ministerstvo školství, a z malých prostředků, které občas dostal také za sběry, které získal pro Národní muzeum v Praze. Věda byla vtedy skromná, ale myslím, že její výsledky byly zaujímavé, Petrbokovi obzvláštně. No, nezáleželo na tom, jaký byl stůl, jak velký, jak honosný, ale jak velké práce z tohoto stolu vycházely. Petrbok se v době, kdy pracoval v Národním muzeu, seznámil se svým přítelem, doktorem Němejcem, s kterým poměrně velmi často
zajížděli na Slovensko nebo na Balkán. Petr Bok totiž brzy poznal, že největší bohatství památek po pravěkém člověku je ve vápnitých usazeninách, ve vápnitých horninách, jako jsou třeba usazeniny v jeskyních, jako jsou travertíny. A protože těchto travertín a těch jeskyně právě na Slovensku mnohem více než v českých zemích, proto velmi často zajížděli s Němejcem v takové symbióze na Slovensko. Doktor Němejc totiž špatně viděl, on byl silně krátkozraký. No, Petr Bok mu dělal průvodce, Němejc sbíral otisky rostlin, Petr Bok zase kosti pravěkého člověka, kosti pravěkých zvířat. Je to len odbočka, ale keď sa dobre pamätám, doktor Nemejc, myslím, na svoju krátkozrakosť aj zomrel, pravda? On ano, zahynul. Nešťastnou náhodou před několika lety vkročil do jízdní dráhy auta, které ho porazilo a smrtelnému úrazu podlehl. Poďme do Gánoviec aj my. Už sme si povedali, že travertín je zpočiatku ako perlivá minerálka. Vyráža na povrch a rozlieva sa po krajine. Voda vysychá, minerály, ktoré v nej boli obsiahnuté, pretrvávajú. Usadzujú sa na povrchu ako tenká, kamenná vrstvička, ale tá stále hrubne a pevnie, až napokon narastie na celé vrchy, rozsiahle príkrovy, brala a kopy. Ako sa voda rozlieva a pomaly tuhne na kameň, zakrývá krajinu a všetko, čo na ní našla. Pomaly to zatvárá do obrovskej kamennej konzervy, v ktorej dokážu pretrvať aj také krehké veci, ako sú napríklad listy. Je to až neuveriteľné pripustiť, že sú staré 100 000 ročia. Rovnako ako ihličie dávno zotlelých borovíc. Alebo tento slimák. Nežije 100 000 rokov a pritom sa zdá, že sa práve len skryl do svojej ulity. Tá je však už dávno prázdna. Rovnako ako pancier korytnačky, pramatky, dnes už len veľmi vzácnych obyvateliek východoslovenských močarisk. A toto je sám symbol krehkosti, ľahkosti, pominuteľnosti. Pero, ktoré stratil neznámy vták a zda vtedy, keď pil z prameňa. Malý had tu stratil všetko, ako dokazuje jeho kostrička, čo ako krehká, zakrytá travertínom, pretrvala veky. A tak to bolo aj s našim bojovníkom. Zahynul, travertín mu zakryl kosti, vyplnil aj lebku a vytvoril tak dokonalý výliatok mozgovej dutiny, takmer kópiu niekdajšieho mozgu. A všetky tieto poklady tu čakali až do chvíle, keď sa hrádok premenil na kameňolom. Tým sa začala ďalšia, tentoraz rýchla premena. Z travertínu ubúdalo a pritom sa z času na čas našiel list, kosť, škrupina, až napokon hrádok celkom zmizol a tak sa zničil najdokonalejší kalendár slovenskej minulosti. Lenže ešte predtým, ako sa to stalo, objavil v ňom cigánsky kamenársky majster Koky skamenelý mozog, ktorý za 100 korún predal Jaroslavovi Petrbokovi. Pravda, Petr Bok nebol antropológom ani inak odborne školovaným vedcom. Nerozpoznal svoj objav. Myslel si, že kúpil mozog nejakého veľkého zvieraťa. Iba po 11 rokoch zistil svoj omyl a začal sa obzerať po človeku, ktorý by určil skutočnú hodnotu nálezu. A našiel ho. Počúvajme. Je to taková historie, bych řekl, z mládí. Petr Bok totiž byl takový entuziast, který kolem sebe shromažoval řadu mládeže a vodil jí do krasu a všechny možný zájemce k tomu scháněl. No a tak se taky stalo mezi jiným, že se s ním seznámil.
No a on jednou mě požádal, to bylo v roce 47, abych se podíval, že má nějaký nález. No když jsem to viděl, tak mě bylo jasné, že to není teda současný člověk, že tedy by to stálo za výzkum. Vtedajší mláděnec, dnes antropolog světového jména, doktor Emanuel Vlček z Národného muzea v Prahe, sa nemýlil. Vypočujme si jeho svědectvo. No tak už první pohled na tento nález ukazuje určité jeho zvláštnosti. Za prvé je to utváření té čelní krajiny, která je podstatně snížená oproti modernímu člověku. Utváření zde tohoto prostoru mezi oběma očnicemi, které byly veliké kulaté, dále velikost a úprava spánkového laloku a především oploštělost mozkových partií. To všechno nasvědčuje tomu, že nemáme před sebou nález typu vysloveně moderního, ale nález, který jsme potom označili jako takzvaný předneandertalský nebo pre-neandertalský. Jde o mozok, alebo výliatok mozgu. Dá se z toho vyčítat aj něco konkrétného člověku, kterému to patrilo? No, je důležité posoudit právě několik těch proporcí, těch jednotlivých částí předního mozku, spánkového laloku a té týlní partie. Srovnáme-li to ku příkladu se stejně starým nálezem z Eringsdorfu z Německa, vidíme podstatné odlišnosti. Vyklenutí toho čelního laloku. U vytažení, to zůstává, vytažení týlní partie, ale mozeček opět se nám podstatně zdůrazňuje. A nyní si představte, že tyto dva nálezy prakticky jsou oba kolem 120 tisíc let staré a mají takovéto zásadní rozdíly. Čili už z tohoto je možno usoudit i na